Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv coj peb tuaj los saib kuv xub daiv noob seb luaj li cas na, sib ncaim tau ntev kawg no. Coj sawv daws rov qab los saib seb luaj li cas na. Nyob rau puag tom no na, tab sis mas tsis tau luag mus ze ces tau yuav luag kev. Mus nram no na, nram no mam tuaj nram no tuaj na. Mus tsis laib ze li na, ob hnub no ces nkaum puag nram tej qho nti nti deb deb tsom los saib xwb na. Mus tsis laib li, yav tag los kuv nyob ze thaij rau nej saib na. Ob hnub ces ntaus ntxhiab tsis laib mus ze li na. Tsom rau sawv daws saib seb luaj li cas na, xub daiv noob na. Nyob rau pem no na, pem lub thawv no na. Tsom rau sawv daws saib os. No, daiv noob ib tsoom phooj ywg. No na, luaj li no, tseem kwv pleb heev kawg li na. Kwv pleb dub vog os. Plhawv taub ces sab nram no ces twb yuav puv lub thawv phab pob ntsa nram no na. Li cas luaj li cas os. Hnub no ces tuaj review rau sawv daws saib seb sawv daws pom kuv xub ces tseem luaj li no na. Kuj loj kawg li thiab na, xub no xub daiv noob kuv ib txwm tsom tsom rau nej sawv daws saib na. Xub no xub yuav cia ua noob na, mus tsis laib ze li na, tuaj deb deb tsom xwb. Yav tag los mas kuv tuaj nyob ntawm tsob ntoo no na, kuv tuaj nyob ntawm tsob nyuam ntoo no, tsom rau tod ces ze zog na. Ze no ces tuaj tsis laib na, ze no ces tuaj puag nram no tsom xwb na. Tseem kwv pleb nkag dub vog tod xwb, kwv pleb heev kawg thiab. Cov pleb av ces twb kwv tag nrho rau lub qhov puag hauv qab kawg nkaus, ti kiag cov npoo av pleb ntawd na, dhau kiag ntawd puag hauv. Nas daiv ces ua saud nqis los mus ti nkaus lub qhov hauv qab, puag hauv qab es lub nti nti ntsis nroj me me hauv no na. Tsis paub tias loj thiab me, tab sis mas lub thawv no ces 1 mev 10 na, 1 mev 10 xwm fab xwm meem. Ho qhov siab ntawd saud ces thaj tsam li 1 mev tawm thiab na, qhov siab ntawd saud na, thaj tsam 1 mev 20 tej ntawd na. Hauv phwb nraum saud na, ces yuav luag ti nkaus hauv phwb no ua nas ze no ces txij nkaus lub qhov hauv qab nti nti cov ntsis nroj lub qhov me zog hauv na, ho lub qhov nruab nrab hauv loj loj saud ces dhau puag hauv qab hauv, ti nkaus lub qhov hauv qab hauv na tsoom phooj ywg na. Kuj yuav muab hais tias loj loj no kuj tsis tau loj thiab, kuj tseem tha mab das li sawv daws pom no na. Tseem kwv pleb coob kawg thiab, kwv pleb rau tom no, xa rau sab tom no heev dua na. Sab xis tod na, nkag dub vog, xa pleb. Maum ces zov nyas sab nraum plhaw taub ces coob tshaj plaws na. Tuaj deb deb rub xwb na, xav tooj phooj ywg ces rub tsis laib zoo li nej ib co li na, xav tooj qhov noom xwb na. Tuaj puag nram no deb deb rub los xwb. Ua li no na, lam rub rau nej saib xwb os. Ntshai kawg li na. Thaum twg cua ntaus ntxhiab mus ncaj ces nrov voog cuag li uas ntaus rog tom lub thawv tod xwb na. Cua ntaus tsis ncaj ces kuj ya ya li no, nyob nyob li no tab sis yog cua ntaus ncaj ces dhia tiag tiag lawm. Ib tug tuaj ntawd. Nej cov luaj li cas ib tsoom phooj ywg? Kuv xub ces luaj li no xwb na. Tej zaum yuav tsis tau tawm vaj sai thiab. Tseem kwv kwv pleb na, yuav tawm rau lub sai kawg los lub 9 hli no na. Lub 8 hli nplog los mus rau lub 9 hli no na. Hais qhov tawm ntxov kawg na, ho yog tsis tau tawm tawm kuj yuav lig zog me ntsis thiab. Tab sis ntsia xab phaj no ces tau kuj xub daiv yeej loj yuav kawg tsawv thiab ntag na. Coj sawv daws los saib li no na, tus twg xav tau niam vaj daiv na, xav tau niam vaj daiv ntxov noog tau na. Xub no yuav ua cia noob vaj daiv ntxov na. Xub no xub yav tag los kuv tsom tsom rau nej sawv daws tau saib na. Kuv tsom rau sawv daws tau saib, thaum kuv tsom mas tseem me me xwb na. Zaum no ces tshaj lawm ntau heev os. Kwv pleb ces nkag dub vog xwb thiab. Tseem kwv pleb heev kawg na xub no na. Kab hais tias ib txhais hli tom ntej no ces lub plhaws taub ntawm qhov rooj no ces